হে ভগবান, তুমি কেন আমাকে এত সুন্দর বানালে? आए मेरा दिल चुरा के ले गई चुराने আপনি যদি একটু হালকা লিপস্টিক পরেন আপনাকে আরো দেখতে সুন্দর লাগবে। तुझसे जो मिलके मजा है कहाँ वो गणित के सवालों में है। আমি তো ভাবতেই পারিনি কি সুন্দর দেখতে। वो लड़की जो सबसे अलग है, वो लड़की जो सबसे अलग है, वो लड़की। No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up. No, I don't take shit.